Omo Vice Chancellor bwe University ya Kenyatta Paul Wainaina nigo arire eira yogochia koenekia buna babere bagotenenera oboremo bwabo ase eyunivasiti eyio. Gokwana chingaki chi'omoyega bw'okoirana ase eyunivasiti nigo boigo arie eira yogochia koenekia buna oboremo bwe chieka emia eyemo na merongo ene bwe enyagitari ya Kenyatta University Teaching and Referral nigo bogochia kogenderera gotigara boteneneire n'eyunivasiti ya Kenyatta. To right the wrongs using the structures that we have that are able to deal with those kind of issues because they are anchored in our supreme law. That intervention has made it possible for me to stand here and say, I am back, I'm with you, and we are going to handle the issues that actually made me go away.